kadam kar benglong pine vlogs mangke sikener pas mate metric pas tum banam metric pas tum aning ko kanse ning ko ma kanse ning arong mala bangla che thanda bla metric pas tum ta pas tu ke pas tum da to lo ke fer tum da lo athe ko pi posi ala ke fer tum ke fer de lo la pen ke pas tum pi posi pas de lo la bangke ni ke matha dami me athe hola ke pas tum stami tokte pin pen si pas de lo kopi posi tokte pin pas de lo la ben coronavirus de ni lo la pen hola ke fer de tum kopi posi tokte pin hala tum phani ba pas de le pi posi tum pana pa na pa pas de lo la ma ke matha dam me me alam lo athe alama ke langdam lo te asurit me me lo hala metric me non dopikan ane news long stami klang piklo la metric fer tum mane kachiru bang chiru ekdom school ham stami chebong lo kopi posi tum ma fer de lo mane star la ke ni ke startung le stami ang som phela kopi posi tum ma fer de lo ake hai himanto bi sormaning je lo peneng ke tongnang ne lo metric tum stami la pen high secondary tum stami la it is 2 years tum stami tok nang lo pulo sob ta pas la pulo bicho sinon ke kifat na do ke pas na do karo la bang ke matha dami me ram lo ati hola ke pas tum ta pas de lo ani ngarong na do lo ani ko de lo hola ani ke pas maning ke oi bang la pen lo mane ne thekse penle ne lan first ne tok sun ne letter me distinction ban ta hai chi no ke ne second division first division an se ne do cho pasta pas pa jelo ininga rong be ola son tum da do piklo ke pas tum mane lan be stami ke pas tum pas telo stami hala ke fer tum bak ansu selo ning ko thi at hela tum bane pa pas tele people sin tum pas delo aprang pen lason pute start tum tum bana thanang chi bolla start tum ta thanang chi bol mane guardian meetings stami pa donang po mane nang sumar kalan ke chari tam e pas o pa chari thala pen pa chari chat hem pa chari chat tha mane la son start mine guardian meeting as bak pa tu pon ang chi polo ene coronavirus tami ene ra pu distance long distance chen ra guardian meeting pa tu nang chi polo nuge guardian meeting ta ve school bang ta bulai ta ve non bang ke fer tu bak answer sola ning ko ati bi pasin tu mang ko fer de lo lai lo ene ene ke pas ke fer ani si atumi news long theklong lo atumi mane atumi lo pas jul august 5 tarikh ani news lang sam ekdom metric ke fer tum se ekdom pomar lo kachiru yak tum ke ani ke cheparunti ni fer dat bipasani phan fer de lo lai lo la si chimata damlo pute ekdom ningda duk me la penchijin su me asam pe local binglong ta dolo ke fer dubang an swela ning ko chi ene akai min to bis sorma ning je lo peneng ke tok nang lo na pumas pa pas de po tok mas em pa lukrak pu tik papas ke pas tum ta do lo ke fer molestami ola ke fer dubang se sorep ne melo ke papas poteng ton papas la pusonte sobtum ta ning arong thuji mane alak ke fer ke pas tum tami ning ar ka rong rele he ning ga sobta pas tam thang ke thek pen ke pas kali dat mutis tamil anves tami bhai ko lo emi thang re dalo pan ke chimba tha pa kala ke fer ke pas tumse madu ta son mete emi thang dukru pen ke pas mane emi thang chari lor pen ke pas lo pulu thang te la banga sabo ili ta ning ka rong do okon metric ke pas mane second year pas bedel achat hormule long tami emi thang ibu pro emi thang dukru pen ke long hormu te sabo in asabo ka ching hon do la pen ini ka ching sam do non ke pas tum sami ami thangke thek pen ke pas kali mane joy ke pen purinang ne pin pen pas te labanga sabu aninga ros tame example 100% 50% jasi mane aninga rong pojalo acha ta lason te imthang ke long te imthang na ching honduk mut lason se exam ke pas ta imthang duk ru pen pas lo pulang te imthang te ninga rong pik chila pen ini ekdom iman press pe non ke pas se pus tame mane ininga rong utelo ni exam to ko son te ni la an pen aso se long lang me ni lason ke mathan na to ko non ba ke to la banga chol la ke metre ke pas mala la pen ke fer tum bang ko pipo se fer te mala bang la bang ke matha dam ar se krom matha me la bang ke ko pipo la ke ni tum palang ko fer te la tum pas te la bang ke ni matha me non dolo ako exam pitunang lang exam to lang la son tum do pilo stame eme thangkali corona joine corona ka fere joine pen pumasi non bang ke exam tar pp pen me pas te tundlo non bang ke fer ke pas to kok la so ke fer ke pas joine pas non bang alam do pigano mane
alam do khuli lop dang te school pure de school college university ta me khuli lop dang ke charges ba ni arong po no bang ki tum okol second year pass ta ho metric pass tum tele ning oi gari lo non ba do pik lo ipen aki b class 1 class 2 tum ans taminon ba ke thek the tum da do pik lo ke thek the pen si pass ter aslo la corona virus po joine mase pass ter pinaglo la si hola pass ki pass ter sta me ke thek the bang do pik lo matha damlo pulang te corona virus a joine pen ke thek thi tum do pik si thek long lo lang dam lo pate athe kupi lo pass be pen chari le pin e mek tok nang ni pin pen si ki pass ter class 1 pen class 2 le ro ola son bete thekti pin men si pass ter ro thekti pin men si pass ter ro la bangke la si corona pen si pa jok nang la pen schools tame kholi popusi ning thelo ka hai turam rong hang la pen man peng to ka hai himato bi sarma sman chuning ro an non ke bang jilang prabjin pen school college university tame kholi popusi ning thelo asi pinia plus man kela pansing to ne lo karda